jotono hambai joto media doktor tini mo sikunsa kaisa program an nogo tamni mole ani babu thangna July maso thainai bini bekrang sengkhana tumne aboni upolokhe ese ang MDC hisabe tei ani babuni no soroniyo khalanja roknan bagnai ang sini o amsani lukurokno gobang manya phano je yak chuktu kebno dulai kebno blanket bagnan decision nakha abro tunyo tini salja sakang khana babuni bekrang ninjam sakang elakani amsani lukurokno ang sini je chungmatui seng takuktam sin takungtam ni tunya seng je mamani sin family tunya porno blanket tei dulai bagnan baganya seng kisa tini oro ayojon khlajak norokno omo cover khlajak phaiman bagai hambai lukurokno angomon konjon musungo kebo dulai ba kombol jotono no rimenja jara manja rokno ang chachoknai buskangni salo nan bagai mo sampurno bhabe sorkani ya mo sini family ni ngai ramani bagai seng jotono no rimenja jotono rimen bagai ang nakarsano jara manai rokno morokno tei omono sanan musungo seng khainai thinang rogo mangkhangka seng jotono no nani chachoknai bosa katalangan nai kemi keda birgam sakar tongo ke dungbur tongo bosa katalangan sar na babu nongka seng domoro nya jehetu ama thepro abar nobo seng domoro ma seng decision naka seng ajagano domoro no renyan dai chang kini ka MDC kini thaguni bagai bo bakha abono jotono sango mane hambai abono hambai tini tam bakha bo tini kombol tei dulai bakha kojina ro kana solis ta bahai ma tong tin mo hikam kaham norok khawsa bidayo hisabun norok passbook lai ro kabun bagai jabak na khatam na abuni ya bini babuni ukuni tei bakha ta mane bin babuni bekreng no bekreng ni ukuman tei bo abono palai bakha nin mungka ani bung subendro de kami bor kami cikon sora no tini bang mani thaja jaga ko jago oro bo cikon sora no bin thaja jagan bago cikon sora gong ko pan